Küsimus, kuidas toimub maja eest tasumine majatehasele? Maja komplekti eest tasumine toimub vastavalt kokkuleppele siis majatehasega tavapäraselt mitmes osas ja sellel küsimusel on väga raske ühtselt vastata. Üldiselt on niimoodi, et kui minnakse ehitusprotsessiga nii-öelda tõsiseks, siis tehakse kliendi ja majatehase vahel vastav leping. Selle lepinguga siis lepitakse kokku maksepostid, et olulisemad maksepostid siis on tüüpselt siis lepingu allkirjastamine, kus siis tehakse nii-öelda esmane ettemaks kliendi poolt, aga siis olulisemad seal võib veel vahel mõni maksepost olla, aga olulisemad siis on see hetk, kui maja on tehases valmis saanud ja pannakse nii-öelda auto peale ja majast välja eksporditakse, siis on teine maksepost ja kolmas oluline maksepost kindlasti on siis, kui maja võtmed kliendile üle antakse ja maja on ehitusplatsil kokku pandud.